Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, dangsanak Pro 4. Kembali kami hadir menemani Anda untuk malam hari ini dalam acara kami, ada Madihin Syair Bakesah. Dan sudah ada di depan saya ada Pak Haji Anang Syahrani akan menemani Anda pada malam hari ini. Assalamualaikum Pak Haji, sehat kah pian? Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sehat banar nah awak. Agak tejauh nah mikrofon pian kada tapi kedangaran. Nah, Nah, parak lah. Inggih, ini parak dah. Nah, ya. Anu kah, keuyuhan jua kah pian nih? Kalau dipadahakan urang kauyuhan tu, alhamdulillah pang lah. Inggih. Tanaga ulun ni fit aja. Alhamdulillah, inggih. Artinya mun volume gawian, Ya. mulai hari radio kemarin, Inggih. sampai hari ini, Inggih. kada sing ampihan. Full terus lah. Full. Gas tarus jar urang Banjar tuh. Full bujur. Hari radio selesai, hari radio, inggih, ulun langsung berangkat ke Hulu Sungai Selatan. Inggih. Bemalam semalaman di sana. Hari Kamis bulik ulun, hari anu, hari Kamis, anu, hari Kamis tu Jumahat ada kegiatan lagi. Inggih. Kemudian Sabtu ada undangan ulun di Jelapat situ. Inggih. Acara, ya lu nostalgia lah, ada masjid situ, masjid ex Barito Pacific dulu. Inggih. Nah, di situ bagus ulun ada diundang oleh masyarakat sana, ya ada yang ngefans sama ulun lah. Inggih. Nah, karena rancak mendengar radio di Pro 4, inggih. Nah, kemudian bulik malam minggunya acara jua, ada minggunya persiapan-persiapan sampai kami tuntas melaksanakan tradisi budaya Baayun Maulid semalam. Alhamdulillah. Nah, hari ini tadi Maulid Akbar pulang. Inggih, di mana? Di Masjid Jami Sungai Jingah. Oh, di Masjid Jami Sungai Jingah. Nah, inggih. Bulik. Itu rapat lagi ulun ke Majelis Ulama. Inggih. Rencana persiapan festival lagu Banjar Islami. Tapi Majelis Ulama yang maadakan. Yang maadakan. Ulun di Majelis Ulama itu, Bung Awan, Inggih. sebagai sekretaris Komisi Seni Budaya Islam. Inggih. Nah, jadi ulun mem-backup di situ. Nah, kayapa kita lagu-lagu Banjar nang, inggih, mengandung nilai-nilai Islam, Inggih. religiusitas itu kita munculkan kembali. Ada yang beramian, ya, kan lagu ini kan, inggih, ada yang ini, nah itu bagus. Nah, terkait lawan madihin, ulun terima kasih jua lawan Kepsta RRI beserta jajaran kemarin memberikan ulun piagam penghargaan. Inggih. 25 tahun ulun sudah kada kerasaan di RRI Banjarmasin ini. Tatuha RRI daripada SK pegawai ulun. Ulun di, inggih, pegawai itu hanya menjalani 20 tahun. Inggih. Di RRI sudah hampir 25, semenjak ulun mahasiswa. Inggih. Sampai mantan mahasiswa. Nah, S1, S2. Sampai wahini, inggih, begawi, begawi. Jar orang tuh kaya orang jua. Kaya orang jua. Nah, alhamdulillah. Dan tesis ulun, inggih, itu adalah jasa jua dari RRI. Inggih. Karena RRI yang mendokumentasikan, menyimpan file-filenya. Inggih. Kemudian atas bantuan Mang Heri di sini kemarin di Pro 4, itu menjadi bahan, Inggih. apa, tesis ulun. Dan alhamdulillah tesis ini sudah mendapatkan nilai cum laude. Alhamdulillah. Dan 2024 kemarin ulun diminta oleh lembaga pengkajian ataupun bidang yang ada di UIN Antasari Banjarmasin, Inggih. akan diluncurkan sebagai buku. Oh, dibukukan lah, inggih. Mudah-mudahan nanti bisa memberikan manfaat teori-teori tentang madihin, sejarah madihin, termasuk runtutan madihin yang pernah ulun lewati programnya di RRI ini. Inggih. Yang pertama adalah Madihin Bunga Rampai. Ya. Itu pertama kali itu. Itu beberapa generasi. Kemudian Madihin Mengganang Banua. Banua. Nah, tapi yang paling lama tuh Madihin Bunga Rampai. Madihin Mengganang Banua. Lalu ada satu tahun kita sempat Paman. Paman, Pamandiran Madihin. Iya. Inggih. Kemudian Madihin Bakisah. Itu satu tahun, 2 tahun lah. Sekarang kita Madihin Syair Bakisah. Nah, Nah, jadi lengkap sudah. Artinya dalam madihin itu ada syairnya, Inggih. ada pantunnya, ada kisahnya, Inggih. ada narasinya, ada penutupnya. Tapi kita pertahankan madihin bukan hanya sekedar hiburan. Bujur. Kembalikan kepada nilai asalnya dia sebagai petuah. Petuah yang bisa memberikan pencerahan, apalagi wayah ini Bung Awan nih kita berada di era yang serba cepat. Nggih. Kemudian gadget ini kada sing lapasan kita. Bujur tuh. Hari-hari ini kada kawa lapas lawan gadget. Nah, makanya nilai-nilai yang ada pada budaya khususnya seni tradisional madihin ini tetap ulun kawal dan ulun sangat mengapresiasi Pro 4 RRI Banjarmasin yang memberikan ruang dan waktu bagi Anang Sahrani dalam rangka melestarikan seni budaya daerah ini. Nggih. Dan tahun ini mohon doa jua ini diusulkan kembali ulun oleh Balai Bahasa Inggih. sebagai calon penerima anugerah pelestari seni budaya dalam pengembangan bahasa Banjar. Nggih. Nah, tapi ini kada tahu seleksinya. Kalau memang ada rezeki, ada langkah Amin. ulun, Mudah-mudahan. itu nanti akan diberikan apresiasi kembali oleh negara kepada sosok kita. 2024, 2021 kita sudah mendapatkan kepercayaan sebagai maestro madihin, Nggih. mengajar Nggih. 20 anak didik yang saya didik sekarang sudah go. Saya hanya memberikan pesan, jaga etika, kemudian kembangkan berkesenian itu sebenarnya kalau kita kaitkan dengan nilai religiusitas, itu akan berbuah nilai ibadah. Bujur. Bukan hanya sekedar baramian jar urang Banjar, ya baramian tuh boleh, itu bumbu. Tapi jangan sampai bumbu mengalahkan menu asalnya. Nah, Bujur. ini yang akan merusak nilai-nilai yang terkandung dalam seni madihin. Nah, sampai-sampai ulun bahari, kawan ulun kada ulun sebutkan namanya. Inggih. Pian abah jar Anang Sahrani mun mamadihin kisah agama aja, kada payu pian. Inggih. Ujarnya lah. Ujarnya. Inggih. Karena pian nih Mang Anang nih, kita harus ba-update, jar kita update nang kaya apa. Karena madihin ini pepadah, madihin ini nilai religiusitas tinggi. Bujur. Jangan sampai karena nilai-nilainya hilang, lalu dia berubah menjadi apa bahasa kita itu sekadar hiburan aja. Kalau bahasa ulun nang lebih tinggi lagi seni resitasi aja. Nggih. Kada lagi memberikan nilai keruhanian. Nah, ini, nah makanya terkait malam ini judulnya kita Pukul Jadi Dinar. Pukul Jadi Dinar. Nah, ini memang sangat unik judulnya nih. Tapi inilah sosok daripada Abu Nawas. Inggih. Pukul Jadi Dinar. Nah, kalau ulun kisahakan badahulu kena kada rame. Inggih. Ulun mulai terbang dulu. Dulu, inggih. Bejen dulu. Inggih, silakan. Leparing, leparing, si paring kuning. Paring kuning manjadi bilah. Leparing, paring kuning manjadi bilah. adalah bila ulah karangka. Aha, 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 wan. Assalamualaikum, salam ulun mulai awan pendengar setia RRI. Batamuan pulang kita malam ini. Madihin Syair Bakisah acaranya sudah pasti. Lawan Bung Awan malam ini mangawani. Kita maungkai sejarah urang bahari. Maungkai kisah mencerahakan hati. Banyak pesan nang kita dapati. Mudahan bisa menjernihakan hati. Lah hati. Babulik dahulu ka awal mukaddimat. Sabuting pantun maawali kalimat. Nyaman tahu makna nang tersirat. Damintu madihin, wahai hadirin hadirat. Hadirat. Judulnya kita malam ini pukul jadi dinar, makna nang tersembunyi. Orang nang cerdas Abunawas dingarani. Bakawan awan sultan penguasa negeri, Sultan Harunur Rasyid beliau dingarani. Suatu ketika adingai suatu hari, Sultan merenung seorang diri. Tapikir pulang awan Abunawas sahabat sejati. Ujarlah Sultan, bapikirlah sendiri. Abunawas mamanya sudah mati. Pura-pura aku kada mengetahui. Lalu dipanggil Abunawaslah sendiri, bawa mama ikam itulah kamari. Tanpa bantahan sanggahnya terjadi. Ujar Abunawas, hajat pian ulun penuhi. Insya Allah mama ulun bawa ka sini sebagai tanda cinta dan jua tanda bakti lawan hampian Sultan penguasa negeri. Penguasa negeri. Abunawas bulik mamikirakan, apakah Sultan pura-pura kada bakatahuan. Mamaku meninggal sudahlah tahunan. Abunawas bajalan saurangan, Taitihi nini nang tuha duduk saurangan. Nini tadi bajualan, bajualan apam nang sidin olahakan. Diparaki lalu ditakunakan. Ujar Abu Nawas, ulun kasian malihat pian bajual wadai cukup hagan makan. Tentu pian akan bakalabihan. Ada hajat nang handak ulun sampaiakan. Mama ulun sudah lawas maninggalakan. Wahai nini, pian ulun angkat kuitan. Mudah-mudahan dalam keberkahan Abu Nawas dengan belas kasihan. Lalu nininya langsung mahakuni. Ujar Abu Nawas mamadahakan lagi, kita cagarlah dibari oleh Sultan hadiah untuk ini. Apabila pian hakun mandangani, bagi dua amun ada rajaki. Langsung nini ujar Banjar mahakuni, diangkat kuitan Abu Nawas sendiri. Lalu Abu Nawas datang manuju istana dengan syarat bapander awan mamanya. Jangan banyak pander, banyak babicara. Mamagang tasbih pian katik haja. Jangan babunyi amun sultan mananya. Lalu sapakat tulak ka istana. Imbah nang itu batamu awan baginda. Siapa engkau, wahai wanita tuha? Ulun ini Mama Abu Nawas nang sayang awan cinta. Ditakuni Abu Nawas manjawab jua, kanapa magang tasbih ikam ampun mama? Mama ini 99, inilah lakinya. Lalu takajut muhalah baginda. Perempuan tadi akhirnya buka bicara. Ulun ini sebenarnya bukan mamanya. Kada balaki ulun, 99 itulah jumlahnya. Abu Nawas badiam kada bakata. Dijanjiakan 100 dinar kita lah badua. Amun bahasil manghadap baginda, harta pian, wahai junjungan nang mulia, 100 dinar cagar bagi dua. Nini tuha langsung mangisahakan sesuai jua dengan perjanjian. Lalu Sultan lawan Abu Nawas mamadahakan, karena badusta pasti dapat hukuman. 30 kali cambuk aku catukakan. Abu Nawas kada sing bunyian. Ujar Abu Nawas, bagi dua ulun nang maangkat kuitan. Kalau 100 kali dipukulakan, bagi dua 50 masing-masing ini marasakan. Urang tuha tadi unggut-unggut kada mangaruan. Baginda masih dalam pikiran, amun dipukul sakali haja nini ini sip saurangan. Lalu baginda luluh parasaan, 50 dinar langsung dibariakan. Abu Nawas langsung ada usulan, amun ulun dapat hadiah sultan, lawan nini tadi sudah manjalasakan. Akhirnya raja kada sing bunyian, 50 dinar Abu Nawas mandapatakan. Nah, gugur HP ulun. Saking menikmatinya, jadi Abu Nawas nih lah, memang banyak banar kisahnya lah, Pak Haji lah. Banyak banar. Jadi ini mengisahkan soal kuitan berarti lah. Kuitan. Inggih. Jadi Abu Nawas ini kan sebenarnya raja tuh tahu. Inggih. Mamanya ini sudah meninggal. Inggih. Inya handak menguji. Inggih. Sampai di mana keahlian Abu Nawas nih, kawa kada mencari kuitan pengganti dalam 24 jam. Inggih. Abu Nawas nih gair-gair jua nih, mengacak gaduh hukum raja. Bujur. Lalu berjalan ke pasar, melihat nini berjualan. Jualan wadai nang saraba sabuting tadi. Inggih. Ujar Abu Nawas, "Ni ai, ulun ni kada bisi kuitan lagi. Pian ini ulun angkat kuitan nang kaya apa?" Inggih. "Napa jar sidin ikam amunnya manu maangkat kuitan aku jadi kuitan, inggih. Aku cukup jual wadai ni ja." "Kada masalah wadai pang ni ai. Ulun ni dijanjiakan raja 100 dinar. Inggih. Hakunlah pian diangkat jadi kuitan ulun, 50 sorangnya nih kita." Ya, berbagi. Berbagi kan. Inggih. Jadi pian tuh hidup kada sengsara lagi. Wadai ni kawa bemodal bagus. Ibarat asalnya pian di rumah aja kawa begerobak, ujar Abu Nawas nih bahasanya. Inggih. Nang ngaran harta tadi lah nini tadi, wah bujur jua nini tagiur jua. Lalu diangkat kuitan. Nah, dibawalah ke istana. Tapi dalam perjanjian nih ya, pian itu bila mahadap raja jangan bebunyi. Inggih. Pian mengatik tasbih aja. Katik tasbih pian, artinya 99 tuh ketek aja. Ya. Nah, lalu sultan teh menakuni, "Kenapa jar anu mama ikam nih Abu Nawas kada sing bunyian, mengatik tasbih aja, apa nang 99 tadi?" Inggih. Sidin itu artinya mengatakan laki sidin 99. Ujar Abu Nawas. Inggih. Abut ya sultan, mengaramput banar Abu Nawas ngini. Nah, makanya sidin bilanya tatahan, hilang ingatan. Ya. Wah, akal Abu Nawas tadi. Nah, kalau nang gitu, langsung nini teh tersinggung. Inggih. "Dustainya raja ai. Ulun kada bisi laki nang 99 ngitu, seikung aja ulun. Kalau nang kaya itu ulun bulik ai kene nah." Dibunguli Abu Nawas, "Eh, hadangi dulu," jar. Nah, berarti Abu Nawas ini pendusta. Inggih. Karena sama-sama berdusta berdua ini, dihukum oleh 100 raja. Pukulan. Inggih. Pukulan di anu, pukulan apa aja kita tuh, cemeti lah, cambuk. Inggih. Nah, mandam ya Abu Nawas, hukum handak dilaksanakan, bepikir aja nih, mun dipukul nih, ini sekali aja bisa siup sudah. Inggih. Saking tuhanya. Jadi aja pian kada usah gin dihukum. Ulun bari 50 dinar. Inggih. Uma himungnya nini tadi. Jadi Abu Nawas angkat tangan. Karena ulun ni anak sidin, ulun dapat nih ulun nih. Jadi kan 100 janji pian. Mama ulun 100, ulun 100. Mama ulun 50, ulun 50. Kada bebunyi lagi raja. Wah, taharat akal inya sekalinya. Inya. Artinya mun dipukul nih tadi kan kada mungkin. Bujur. Paksa memberi duit raja. Karena iba kan melihat mana sakit sudah urangnya, rumahnya habis dalam api. Inggih. Artinya diangkat Abu Nawas pulang anu kuitan, itu bejualan inya kan, bejualan wadai saraba sebuting. Inggih. Jadi ujar Abu Nawas, kada adil pian. Mama ulun ja dapat 50, ulun mana? Kada, inggih. Nah, lalu manjulung raja. Ujar raja, dasar kada kawa dikalahakan Abu Nawas ni. Banyak banar anunya. Akalnya. Akalnya. Jadi jar Abu Nawas, ulun ini raja ai bukan masalah nang duit ini, cuma janji pian itu nang maulah ulun salam takjim lawan pian. Nah, ini contoh bahwa seorang pemimpin itu bijaksana. Inggih. Pemimpin itu kada arogansi, kada nang mementingkan soronganan, tapi amanah lah bahasa kitanya. Inggih. Nah, akhirnya Abu Nawas mendapatkan 50 dinar jua. Nah, dalam cerita ini tentunya kita dapat mengambil sebuah hikmah. Ya. Akal bulus apapun, rekayasa apapun, ini kan ini tumpuannya lawan raja, bukan Abu Nawasnya. Artinya nang dicari itu nang memang kada masuk akal mana. Inggih. Anu pertanyaannya ini membawa kuitan, tahu kuitan mati kan? Bujur. Kenapa dibawa-bawa pulang? Cuma raja ini handak melihat kelihaian Abu Nawas ini. Akhirnya raja mengakui bahwa Abu Nawas ini memang cerdas, Inggih. memang sosok yang tegas, kada handak memaakali urang lah bahasanya. Ya, inggih. Nah, akhirnya orang tua tadi bulik, Abu Nawas dapat 50 dinar. Dinar tadi. Nah, artinya di sini seorang raja itu secara tidak langsungnya membantu warganya, termasuk apa namanya, rakyatnya Sultan Harun Nurasyid. Jadi ini petikan hikmahnya bagus ini. Inggih. Artinya kita apabila mendengar orang tu dapat kedaruratan, segera mengambil tindakan. Kada kawa membantu lawan duit, lawan pikiran. Inggih, pikiran bujur. Kada kawa, kita terobosan dan sebagainya. Nah, jadi banyak hikmah yang kita ambil dari perjalanan seorang Abu Nawas. Abu Nawas. Dengan pukul dinar tadi, Inggih. pukul jadi dinar itu sebenarnya pukulan, kada jadi duit. Inggih. Kada jadi dihukum, tapi dapat duit. Harusnya sengsara malah bahagia. Bahagia. Inggih. Kuncinya apa? Karena Abu Nawas ini ikhlas aja bahwa dibunguli nih Inggih. oleh raja. Akhirnya raja sadar. Nah, di sini saling mengingatkan. Nah, ini ending daripada kisah nang ini, tadi, inggih. Nah, makanya kita madihinakan. Nah, itu mungkin ada pendengar nang handak Begabung. Begabung atau berkisah jua, kita bari waktu ya Allah. Inggih, ada waktu sekitar 7 menitan lagi nih Pak Haji ya. Jadi mungkin ada handak begabung, silahkan di 089534050959. Ya, silahkan. Atau di 05113252602. Ini memang apa namanya, dapat laporan dari beberapa pendengar kita bahwa memang di beberapa daerah ini masih besamut jar kayak itu. Makanya ini kemarin tim teknik siar apa, tim teknik RRI membaiki nang di Kotabaru dibaiki kemarin. Nggih. Jadi sudah langsung turunan, jadi langsung apa, jurang tuh langsung ditindaklanjuti lah. Jadi mudah-mudahan habis ini sudah clear lagi kayak itu nah siaran kita. Dan apa namanya, yang di live streaming jua nang mendengarakan bisa jua begabung ya kalo Pak Haji. Nggih. Inggih, tapi ini kita sudah hampir di ujung-ujung pang, ada syair kah nang handak disampaiakan nih supaya lengkap sesajen kita pada malam hari ini? Jadi syair itu nanti ulun sampaikan. Inggih. Cuma ada beberapa hal nang ulun handak sampaikan lawan pendengar. Pendengar. Inggih. Tadi ulun mantau jua nih lah kembali kisah pemancar kita. Inggih. Ada kada berasih. Inggih. Biasanya ulun membuka Pro 4 nih berasih banar. Inggih. Ini ada anu besamut. Ya, besamut sedikit, inggih. Nah. Makanya ini jadi apa, jadi penyampaian beberapa pendengar kita jua nih di WhatsApp nih, jadi langsung ditindaklanjuti lawan bagian tekniknya. Inggih. Inggih. Jadi ulun lihat Pro 4 ini sudah bagus. Inggih. Ini kan di rumah nih kanakan mendengarkan. Inggih. Mamanya mendengarkan jua nih. Inggih. Radio itu kan ulun ada, ulun Bung Awan ini banyak bisi radio, radio bahari-bahari itu nah. Oh, di bahari-bahari urang tuh lah. Iya, inggih, inggih. Jadi termasuk mini kompo itu ada dua ulun. Inggih. Jadi ada satu yang memang pakai antena. Bila antena itu dirabahkan sedikit, Inggih. ini berasih. Bunyinya. Bunyi biasanya kalau dicagatakan ke atas tuh nah berasih jua. Inggih, inggih. Ini kada berasih, mendesis, mendesis tuh nah. Ya. Mungkin ada kendala atau apa. Sedikit, Nah, inggih. itu kadang-kadang nang para pendengar kita kada anu. Inggih. Makanya kemarin tuh pas Bapak Dewas kita Pak Rohanuddin datang langsung disampaikan. Jadi insya Allah ditindaklanjuti karena ditambah lagi kilonya supaya bagus, lebih luas lagi jangkauannya Pro 4 kena sampai ke daerah-daerah lain. Semalam ulun lawan Abah Kepsta. Inggih. Waktu ke daerah Kapuas, inggih. Basarang tuh masih bagus pian, bersih. Masih bagus lah, inggih. Inggih, mungkin ada kendala apa kita kada tahu lah. Inggih. Nah, makanya pendengar tuh kadang-kadang kada tapi jelas ya Pak Anang ya. Inggih. Siarannya. Nah, tapi mudah-mudahan segera bisa teratasi lah. Inggih. Nah, ulun basair dulu. Inggih, silakan. Kisah diangkat tentang Abu Nawas, orang yang bijak dan juga cerdas. Beberapa pertanyaan Sultan dibalas. Kata bersayap akan berhias. Cerita Abu Nawas beserta Sultan, 100 dinar yang dijanjikan. Mudah-mudahan dapat keberkahan. Titah baginda bawakan kuitan. Langsung sepakat lawan nini tuha, diangkat kuitan besarlah jiwa. Ada harapan hadiah baginda, 100 dinar mama dibawa. Dengan sepakat dikisahakan, nini tuha dijanjiakan. Lalu ke istana ini tujuan, 100 dinar jadi incaran. Nini tuha tasbih diputar, komat kamit muntung sambil berdescar. Ada nang dibaca, ada yang ditatar. Itulah Abu Nawas jawaban bergetar. Ujar raja, jangan mangaramput, hukuman didapat akan kutuntut. Ni tuha mengaku dengan disebut, ulah Abu Nawas nang maulah lucut. Lingkas kisah, lingkas cerita, pukulan 100 akan ditempa. Dengan bermohon dengan baginda, hukuman cambuk kami berdua. Akhirnya raja sultan nang bijak, kada hakun jawaban dikasak. Hukuman dirubah, dinar pun nampak, mendapat kesugihan jauhlah tamak. Nah, itu kira-kira pendengar berataan, syair tentang cerita Abu Nawas. Pukul jadi dinar pada malam hari ini. Nah, ini. Tapi ini waktu kita anu kah sudah. Munnya anu tutupakan lo madihin. Inggih, tutupakan ja. Masih sampat lagi, inggih. Iya. Karena waktu sudah kada maizinkan, madihin syair bakisah ini cagar batahan. Uraian tadi kita ambil kesimpulan, kalau memang akal digunaakan, tajangan sampai lainlah tujuan, pada akhirnya sengsara kawan. Walau sengsara hadiah didapatkan. Lawan bun awan ulun handak mamadahi, terima kasih malam ini mangawani. Mudah-mudahan malam Arba nanti madihin syair bakisah itu lain lagi. Sekali di udara, tetap di udara. Semboyan RRI 79 tahun, inspirasi Indonesia, mudahan berkah lagi. Ilahi, awan basatup langsung berhenti. Pastikan channel kamu